Lideransa nasionál sira husi Partidu Demokrátiku hamutuk ho feto faluk no oan-kiak sira bá tau ai-funan iha monumentu Kraras hodi komemora masakre Tahu Been. Sesta-feira semana kotuk, hafoin sai husi misa agradesimentu ba akontesimentu masakre Tahu Been Kraras ne'ebé akontese iha loron 17 fulan Setembru, tinan 1983, kuaze ema na'in 82 mate tanba hetan tiru husi militár Indonézia. Prezidente Partidu Demokrátiku, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, akompaña mós Vise-Sekretáriu Jerál Francisco Borlaco no Nino Pereira, Sekretáriu Jerál CPN Lito Rambo, Komisáriu Polítiku Ponta Leste, Essa Queiroz, Komisáriu Polítiku Rejiaun Ambeno, Filomeno Franco, no Komisáriu Polítiku sira seluk, hamutuk ho feto faluk no oan-kiak sira, inklui sarani sira husi suku Bibileo no Kraras, bá tau ai-funan iha monumentu Kraras. Hafoin ne'e, Prezidente PD ho nia komitiva kontinua viajen ba fatin akontesimentu masakre Tahu Been, hodi tau ai-funan iha ne'ebé militár Indonézia sira oho iha loron 17 fulan Setembru, tinan 1983, kuaze ema na'in 82 mate, hanesan Balada Lian Laek, Ruin Naklekar, Isin Namtate Lemo-Lemo, Raan Sulin Habokon Rai Tahu Been. Maske nune'e, rezultadu ikus sira-nia luta, Timor-Leste hetan ukun rasik an. Reportajen Lian Demokrátiku. Ami mai Kraras ne'e, masakre Kraras. Obrigadu barak.